Kebaktin pekan doa berngi si pemena enda, lit i bas gelar Dibata Bapa si tetap encukupken keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras sura-suraNa. I bas gelar Yesus Kristus si jadi usihen i bas ndalanken peraten Dibata. I bas gelar Kesah Si Badia, si empengasup kam erguna man kalak si deban. Perkuah ate ras dame i bas Dibata nari, kekelengen Yesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia, si nemani kam kerina gelah, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Tuhan, pertoton kalak si peteruk bana, ibegikenNdu kap, ipetetap Kam ukurna. Invokasio ibuat i bas Masmur 10 ayat 17. Mari sipuji Tuhan rende kita, Kitab Ende-enden nomor 368 ayat 1 ras si peduaken. Sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Puji-pujin kami si meganjangna ipeseh kami man baNdu, o Tuhan. Erkiteken igejapken kami keleng ateNdu tetap si nemani kami, si nampati kami, si numpak-numpak kegeluhen kami. Janah i bas paksa enda pe Bapa enggo ka ipersadakenNdu kami kerina anak-anakNdu. Lako banci kami ngelaksanaken pekan doa kami i bas berngi si pemena enda. Erpengarapen kal kami man baNdu, Tuhan, gelah kuasa KesahNdu si Badia, si mpetangkas kerna kebenaren kataNdu man kami, gelah alu bage reh ngasupna kami, lako ngangkaisa bage pe ndalankenca i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Enda me pengarapen kami, Tuhan, i bas kesempaten enda enggo sikap kami ngerana dage Kam. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas berngi enda, ibuat i bas 1 Timotius 2 ayat 1. 1 Timotius 2 ayatna ayat si pemena, Kata Dibata nina bagenda. Kebaktin i bas perpulungen. Perlebe kukataken gelah isehkenndu sapaat, pemindon, pertoton, ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia. Terjeng jenda saja. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, sue ras kalender gerejanta, maka seh me paksana kita ngelakoken kebaktin pekan doa i bas tahun 2020 enda. Tentuna pekan doanta i bas tahun enda berbeda pelaksanaanna ras tahun sebelumna. Erkiteken i bas paksa enda terjadi pandemi COVID-19, si erbahansa kita harus ngelakoken pekan doa enda i bas rumahta sekalak-sekalak, radu ras isi jabunta. Tapi tek kita maka pekan doa tahun enda pe tetap banci simaknai alu mehuli. Enda me pengarapenta, enda me si jadi sura-suranta. Perpulungen Tuhan, tema umum Pekan Doa GBKP tahun 2020 e me sehkenlah pertoton syafaat. Jadi tema umum enda sendalanen ras bahan tah pe tema pekan doanta i bas berngi si pemena, e me sehkenlah pertoton syafaat. Si buat ndai si jadi renungenta i bas 1 Timotius 2 ayat 1. Bahan enda e me surat Rasul Paulus si ipesehna man Timotius sebagai anak rohanina bage pe selaku temanna sada dahin. Erkiteken Timotius i bas ia ndahiken dahinna i bas umurna si nguda denga, enggo ibereken tanggung jawab si mbelin guna ngepkep sada perpulungen i bas sada kota si mbelin, e me Epesus. Jadi banci sibayangken maka melala kal tantangen si ialaken i bas pelayanen si ilakoken Timotius. Selain umurna si nguda denga, budaya Romawi bage pe ras budaya Junani si erbage curak, bage pe ikut ras erbage-bage ajaren sesat si petembil ras biak kekristenen si berkembang i bas paksa si e. Alu bage tujun surat Rasul Paulus nandangi Timotius enda e me guna mpegegehi ras ngajari Timotius uga kerna kearusen geluh selaku sekalak serayan Tuhan i tengah-tengah situasi si bagenda rupana. Jadi banci siidah i jenda, kai kin si ipeseh Rasul Paulus nandangi Timotius i bas Kata Dibata si jadi renungenta enda ndai, maka jelas siidah lit piga-piga kata si ipindoken, si isehken Rasul Paulus nandangi Timotius. Maka ikatakenna ndai nina bagenda, "Perlebe kukataken gelah isehkenndu sapaat, isehkenndu pemindon, isehkenndu pertoton, ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia." Jadi lit empat kata si tuhuna si isehken Paulus, si empatna kata enda secara umum ertina seri, e me erkomunikasi ras Dibata. Artina si jadi alamat kata enda empatna, e me Dibata. Tapi erpalasken tema enda khusus siperdiateken kerna kata si pemena si isehken Rasul Paulus ndai, e me kata sapaat. Kai kin sapaat? Kai kin doa syafaat? Doa syafaat erpalasken bahasa Ibrani ras Yunani ertina e me menghadap, menjumpai seseorang dengan tujuan mengadakan suatu percakapan, memohon sesuatu bagi orang lain. Artina, i bas nehken pertoton e, i bas nehken pemindon man Tuhan e, la guna kepentingen dirinta, tapi guna kepentingen kalak si deban. Kita i je hanya sebagai perantara guna mpeseh pemindon kalak si deban, guna mpeseh pertoton kalak si deban nandangi Tuhan. Jadi alu kata si deban kita ertoto i bas gelar kalak ras kepentingen kalak, gelah lit ulihna man bana, e me gelah reh sikapna kegeluhen kalak si deban, gelah reh mehulina kerna kegeluhenna. Jadi adi sikap kalak si deban, mehuli kalak si deban, mahan bana kita pe sikap. Mahan bana kita pe mehuli, ertina berdampak, berpengaruh nandangi kita. Berarti si jadi prinsip i bas pertoton syafaat enda e me merelakan kepentingan diri sendiri demi kepentingan orang lain. Enda si jadi prinsipna i je. Mengorbankan, merelakan kepentingan diri kita sendiri untuk kepentingan orang lain. Perpulungen Tuhan. Banci siperdiateken piga-piga contoh pertoton syafaat i bas Pustaka Si Badia. Syafaat si pertama kal si tercatat i bas Pustaka Si Badia, e me sapaat Abraham kerna Sodom ras Gomora. I je ipindoken Abraham man Tuhan gelah ula ikernepken Tuhan kota Sodom ras Gomora. Jadi la untuk dirina pertoton e, tapi untuk kota Sodom ras Gomora. Siidah pe sapaat Daud. Sapaat Daud i jenda nuriken kerna imbangna. Malem i bas penakitna nari, luar biasa. Sapaat Daud labo guna dirina, labo guna temanna, tapi guna imbangna. Adi secara umum, adi siperdiateken i tengah-tengah perdalanen kegeluhenta, adi lit imbangta, secara manusia, adi mesui akapna lit tempa kepuasen tersendiri i bas kita. Tapi sapaat Daud i jenda berbeda. Itotokenna man Tuhan gelah malem penakit imbang-imbangna. Tentu enda sada tindaken yang luar biasa. Janah adi siperdiateken pe sapaat si debanna e me sapaat Yesus kerna ajar-ajarNa, bage pe kerina kalak si tek gelah ersada ia kerina. Janah adi sinen pe maka Tuhan Yesus e me pendoa syafaat yang sejati. Tuhan Yesus e me pendoa syafaat yang sempurna engkai, sebab kai si itotokenNa e ikut irealisasikenNa i bas tengah-tengah kegeluhen, ikorbankenNa diriNa, irelakenNa diriNa, gelah kai, gelah manusia e banci selamat. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, melala denga si banci siidah contoh-contoh pertoton syafaat i bas Pustaka Si Badia. Jadi alu bage, salah sada tanda kalak si reh ulina situhuna pertumbuhen kinitekenna, e me lanai ia nggeluh guna dirina. Lanai ia nggeluh guna kepentingenna. Adi ertoto ndai pe i bas ertoto e lanai terjeng pertoton e berfokus ku bas dirina, berfokus ku bas perbebenna, berfokus ku bas keperlun-keperlun kegeluhenna, tapi nggit ia merelaken dirina, kepentingenna guna kalak si deban. Jadi, adi siperdiateken kerna erti syafaat enda, maka enda sendalanen kal ras kai si isehken Johannes Calvin, nina bagenda, "Pertoton e labo terjeng dirinta saja, tapi sigejap pe keperlun kalak si deban." Enda me termasuk pe erti pertoton menurut Johannes Calvin. Pertoton e labo terjeng dirinta saja, tapi pe sigejapken kerna keperlun kalak si deban. Jadi pertoton e la terjeng dirinta saja, la terjeng kiniulinta saja ngenca. Janah kai si jadi palas i bas kita nehken pertoton syafaat e, e me kekelengen. Bagi Kristus enggo engkelengi kita, kita pe harus sikeleng-kelengen sapih-sapih kita. Jadi enda me si jadi palas kita nehken pertoton syafaat e man Tuhan, termasuk pe ras imbangta. Jadi, si jadi topik doa syafaat e la terjeng dirinta, la terjeng temanta, la terjeng si bagi ukurta, tapi pe termasuk imbang-imbangta. Enda banci siperdiateken i bas Matius 5 ayat 44. Kepeken la terjeng dirinta, temanta, tapi ikut pe ras imbang-imbangta. Jadi, alu bage siidah maka enda labo gampang. Tapi la pe gampang, tapi ketika kita ada kemauan, ketika kita ada keinginan dan ada niat untuk berupaya melawan keegoisenta, melawan keakuenta, tek kita maka kerina enda la lit sia-sia. Kuasa Tuhan arah pertoton syafaat e pasti lit. La lit si sia-sia, kuasa Tuhan arah pertoton syafaatta enda pasti lit. Tuhan pasti ersemulih, adi sibandingken pe Jakup 5 ayat 16 ikataken, "Akukenlah dosa-dosandu sekalak-sekalak, ertotolah kempekepar, gelahna kam malem." Sebab pertoton kalak si bujur ergegeh kal. Kita saling mendoakan, kita saling berdoa syafaat untuk kalak si deban. Jadi i je lit ulihna, la lit si sia-sia. Janah pe perlu sieteh, pertoton syafaat i bas kita ndalankenca labo harus ieteh kalak si deban. Labo maka harus sipebetehken man kalak si deban. I bas kita erbahan doa syafaat e pe labo maka harus i bas kebaktin-kebaktin secara formal, lang. Tapi adi ngerana kita kerna nehken pertoton syafaat, banci sisehken secara pribadinta. E maka i bas nehken pertoton syafaat enda labo maka harus pendeta, labo maka harus pertua, labo maka harus diaken. Tapi berdoa syafaat itu merupakan tanggung jawab semua orang percaya. Kerina kalak Kristen ertanggung jawab guna mpenangkih ende-enden, guna mpenangkih pertoton syafaatta nandangi Tuhan. Enda sebagai bukti maka kita sikeleng-kelengen. Salah sada bukti kita sikeleng-kelengen, e me alu kita saling mendoakan i bas doa syafaatta. Jadikenlah doa syafaat enda jadi skala prioritas i bas kegeluhen kinitekenta, khususna pe i bas situasi pandemi COVID-19 i bas paksa enda. Mari kita saling mendoakan. Ketika kita saling mendoakan, itu merupakan salah satu tanda kita saling mengasihi. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ipersingetiNdu kami, gelah banci kami saling mendoakan satu dengan yang lain. I bas kami notoken kalak si deban, berarti i je kami engkelengi ia. Janah si jadi palas i bas kami erdoa syafaat enda, Kam enggo leben notoken kami. Kam enggo leben jadi perantara guna keselamaten kami. Tentuna enda ka pe jadi tanggung jawab kami. Enda tanggung jawab kami kerina kalak Kristen, kerina kalak si erkiniteken man Tuhan. Adi sikap kalak si deban, tentuna kami pe sikap. Adi mehuli sekelewet kami, tentuna kami pe lit idat kami nanamna. E maka pasu-pasu kami, gelah ula kami egois, ula kami ngukurken diri kami saja, tapi banci pe kami ikut muat bagin guna kiniulin kalak si deban, alah arah pertoton syafaat kami. Endam pertoton ras pengarapen kami. Reh kami man bandu i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliangen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, sepaksana kita i bas nehken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta ibuat i bas Ulangen 8 ayat 10. Idatndu kai atendu ipanndu, erkiteken si e ngataken bujur me kam man Tuhan Dibatandu, kerna taneh si mehumur si ibereken man bandu. I bas kita nehken persembahenta, sipuji Tuhan rende kita Kitab Ende-enden nomor 343 ayat 1 saja. Pasu-pasu bas Tuhan. Ertoto kita kerna persembahenta bage pe ras doa syafaatta, mari ras kita ertoto. Igejapken kami, Tuhan, pasu-pasuNdu me si erbahansa kami banci bagi si genduari enda. E maka i bas si e tetap kami ngataken bujur man baNdu. Janah salah sada tanda pengataken bujur kami man baNdu, Bapa, enggo isehken kami persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasuNdu persembahen kami enda, gelah arah persembahen enda pe banci ipakeken guna kiniulin perdalanen gerejaNdu, janah i je pe tetap terpuji Kam. Man kerina anak-anakNdu si enggo nehken persembahen enda, Kam tetap si masu-masu ia. Gelah i bas wari-wari si reh enda pe reh ngasupna, reh beluhna ia, guna mere si lebih mehuli banci pe ipakekenna daging kulana jadi persembahen si nggeluh si ngena ate Tuhan. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda ertoto kami man baNdu, Bapa, kerna ngawan ni perpulungen sebelang-belang GBKP enda. Gelah tetap kerinana nggeluh i bas pertoton. Gelah tetap kerinana nggeluh i bas syafaat. Sebab tek kami, Tuhan, maka kuasaNdu e ipetangkasNdu arah pertoton kami, arah syafaat-syafaat kami. Sebab arah kami nehken pertoton ras syafaat enda, i je igejapken kami maka kami enda labo kai pe, tapi kerina banci jadi mehuli erkiteken Tuhan si masu-masusa. Janah i bas kami nehken pertoton ras syafaat enda pe, enda pe jadi sada tanda maka kami sikeleng-kelengen bagi Kam engkelengi kami. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami man baNdu, kerna kerina program kerja GBKP i bas tahun 2020 enda, gelah kerina banci erdalan alu mehuli. Subuk i bas tingkat moderamen, i bas tingkat klasis, i bas tingkat runggun, bage pe i bas tingkat bajem. Aminna pe situasi pandemi COVID-19 enda erbahansa melala keterbatasen-keterbatasen, erbahansa melala perubahen-perubahen, tapi tek kami, Bapa, maka bas si e pe kerinana labo engkurangi makna kerna program si idalanken kami, tapi i je tetap ernanam, tetap tergejap nandangi kerina ngawan ni perpulungenndu i tengah-tengah gereja GBKP enda. Bage pe Bapa nandangi kerina serayan-serayanndu, nandangi kerina kemahen Tuhan, pendeta, pertua, diaken, emeritus, tetap Tuhan si masu-masusa. Gelah aminna situasi si bagenda rupana pe Bapa, tapi alu erbage-bage cara banci tetap idalanken kami tugas tanggung jawab si enggo iendeskenndu man kami anak-anakndu. Gelah alu bage ngawan ni perpulungen Tuhan pe tetap igejapkenna, maka kerina pe serayan-serayanndu enda tetap erdiate, tetap mediate, alu bage kerina kami banci tetap megegeh i bas ndalani kegeluhen kami. Ertoto pe kami man bandu, kerna kerina isi jabu, bage pe ras keluarga-keluarga kami, gelah ipasu-pasu Tuhan secara kiniteken, secara pendahin, secara kesehatan kami, janah ipakekenndu pe kami kerina Bapa, banci jadi saluren pasu-pasu i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Banci saja Tuhan i bas situasi si bagenda rupana lit ngawan ni perpulungen Tuhan si eraru ate i bas situasina. Tapi tek kami Bapa arah katandu si idengkehken kami, enda jadi sada kesempaten guna mpepaguhi secara kiniteken. Tuhan labo pernah nadingken kami, tapi Kam tetap mperdiateken kerina perdalanen kegeluhen kami. E maka Bapa, i bas pendahin, i bas kesehaten, i bas kerinana, desken kami ku bas tan Tuhan, Kam si masu-masu kami, ula kal si la bagi ukur e erbahansa kote kami, tapi tetap igejapken kami maka kuasa Tuhan ndauh belinen asangken kerinana, janah Tuhan pasti erbahan si mehulina man kami. Janah aminna pe langa tersehi bagi sura-sura kami, tapi tek kami Bapa i bas paksana kerina mehuli ibahan Tuhan. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami man bandu, nandangi perpulungen Tuhan si i bas paksa enda, sangana ia iperhadapken i bas perbeben pendahinna, bage pe i bas sakit pinakitna. Ipasu-pasundu kerina Bapa, ula kal erbahansa kerina enda erbahansa kote ia, erbahansa putus asa, erbahansa menyerah, erbahansa ndauh i bas Tuhan nari, tapi tetap segala upaya, segala usaha enda ilakokenna ras kerinana, tetap iendeskenna ku bas Tuhan. Tek kami, campur tan Tuhan erbahan si mehulina, janah nandangi kerina keluarga si ngarak-ngarak kekelengen kami, si khususna pe i bas sakit pinakit enda. Kam si mbereken kesabaren kinigenggengen, gelah alu bage, Bapa, maka keluarga pe tetap banci memotivasi, mbereken semangat si erbahanca kekelengen kami enda pe tetap berjuang i bas ngelawan sakit pinakitna, janah idatna pe kesehaten si lebih mehuli. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami man bandu, kerna kerina anak-anakndu si enggo banci ikut muat bagin i bas pelaksanaan pekan doa enda, enda pe Tuhan kerina si masu-masusa. Enda me pengarapen kami, Tuhan, enda me pertoton kami, janah i babo si e kerina alemindu salah dosa kami, gelah pasu-pasu Tuhan tetap maler man kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 360, enda siendeken dua kali. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken, Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken, Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari, si mere gegeh man bandu guna tetap tutus i bas kiniteken, ras i bas kerina dampar kegeluhenndu. Tuhan si mere gegeh dingen si ngampang-ngampangi kam, ku Ialah kam ernalem. Ia si nampati ras si mperiahken ukurndu. Puji Ia alu ende-enden si meriah. Amin.